Good evening, everyone. ሁላችሁም እንደምን አመሻችሁ? We thank the Lord once again for the privilege to worship together. አንድ ላይ ጌታን የማምለክ ዕድል ስላገኘን እንደገና ጌታን እናመሰግነዋለን። And we thank the Lord for the ministry of music. ለሙዚቃ አገልግሎትም ጌታን እናመሰግነዋለን። I am learning to love the way you sing. የእናንተን አዘማመር እየወደድኩኝ እየመጣሁ ነው። It's different. It sounds different. ለየት ይላል። It is not easy to follow, but but when you enjoy it, I enjoy it from you. ነገሩን መከታተልና እኔም አብሬ መዘመር ያስቸግራል። ነገር ግን እናንተ ደስ ሲላችሁ ያየውኝ እኔም ደስ ያለኝ ነው። And when I sense the mood, I believe it's a religious song. የእናንተን ስሜት ደግሞ ስመለከት በጣም ጥሩ መዝሙር እንደሆነ ይገባኛል። Boy, how I wish I would hear your language. ቋንቋችሁን ብችል ኖሮ እንዴት ደስ ባለኝ። I know you wish this would be the language of heaven, but I don't know if many would agree with you. የሰማይ ቋንቋ ቢሆን ደስ ባላችሁ ነበር ብዬ አስባለሁ። ነገር ግን ብዙ ሰው ከእናንተ ጋር የሚስማማ አይመስለኝም። I'm used to having someone translate for me. የሆነ ሰው የሚተረጉምልኝ ነበረ። But usually when they translate, I have an idea of what they are saying. እና ሰው ሲተረጉሙልኝ ብዙ ጊዜ የሚሉትን ነገር ቢያንስ የሆነ ያክል እሰማለሁ። Here I have to trust and have a lot of faith. እዚህ ግን ዝም ብዬ አስተርጓሚውን ማመን አለብኝ ማለት ነው። That he is saying what I'm saying. እኔ የምለውን እያለ ነው ብዬ በእምነት ነው የምናገረው። For without faith it is impossible to please him. Amen. ምክንያቱም ያለ እምነት እግዚአብሔርን ደስ ማሰኘት አይቻልምና። Now I do understand there are some odd folk in our midst. በእኛ መካከል በእድሜ የገፉ ሰዎች እንዳሉ አውቃለሁ። And I think if you have grown gray hair, ነጭ ጸጉር ብታበቅሉም it is a testimony that you have listened to many sermons. ይህ የሚያሳየው ብዙ ስብከቶች እንደሰማችሁ ነው። So you don't mind if I don't speak to you much, do you? ስለዚህ ነገር አሁን የምሰብከው እናንተን ቀጥታ ባይመለከት አይክፋችሁ። ይከፋችኋል እንዴ? I want to talk to the young people. ምክንያቱም ወጣቶችን ነው መናገር እንፈልገው። Because they just look like my sons. ምክንያቱም ልጆቼ ይመስሉኛል። And my daughter. ወንድና ሴት ልጆች። I know if my sons were here, ወንዶች ልጆቼ እዚህ ቢሆኑ my second born son would have picked one of these pianos. ሁለተኛው ልጄ ከነዚህ ፒያኖች አንዱን ይጫወት ነበረ። And my last born kid would have possibly picked the electric guitar. የመጨረሻው ልጄ ደግሞ የኤሌክትሪክ ጊታሩን ይወስድ ነበረ። He is an artist as well. እንደዚሁም ደግሞ አርቲስት ነው። And when I sit and I listen to the music, I just feel excited. I wish he was here with me. እንግዲህ እነሱም ከኔ ጋር እዚህ ቢገኙ እንዴት ደስ ባለኝ ነበር ይሄ ሙዚቃ እየሰሙ። So I want to talk to the young people a little bit. ስለዚህ ዛሬ ለወጣቶች ነው መናገር እንፈልገው። And I hope the old folk will benefit something. እንደዚሁም ደግሞ ትላልቅ ሰዎችም ይጠቀማሉ ብዬ አምናለሁ። The title of our message this evening በዚህ ምሽት የአገልግሎታችን አርዕስት is Be Good at Something. በሆነ ነገር ተሽለህ ተገኝ ይላል። Be good at something. በሆነ ነገር ቢያንስ ጎበዝ ሁን። Don't just exist like an average common person. ዝም ብለህ እንደ ተራ ሰው ሆነህ አትኑር። Have something that people look for you. ሰዎች አንተ እንዲፈልጉ የሚያደርግ ነገር ይኑርህ። And they can only find it from you. ካንተ ብቻ የሚያገኙት አይነት ጉብዝና። Did you hear me? ሰምታችሁኛል? Young people, did you hear me? ወጣቶች ሰማችሁኝ?
I'll say it again. እንደገና እለዋለሁ። Be good at something. በአንድ ነገር ጎበዝ ሆነህ ተገኝ። Yes, maybe tomorrow, after tomorrow, we'll talk about being great. But for now, for starters, be good at something. ነገ ከነገ ወዲያ ምናልባት በልጦ ልቆ መገኘት ወደሚለው እንመጣለን። ነገር ግን አሁን ቢያንስ በአንድ ነገር ጎበዝ ሁን የሚል ነው። Let us begin by exploring a parable that is recorded in the New Testament. በአዲስ ኪዳን ውስጥ የተጻፈን ምሳሌ በማውሳት እንጀምራለን። Before we read, let us pray. ከመጀመራችን በፊት ግን እንጸልይ። Heavenly Father, once again we come before you today. የሰማይ አባት እንደገና ዛሬ በፊትህ እንቀርባለን። We want to ask you to open our hearts ልቦቻችንን እንድትከፍትልን እንጠይቅሃለን። and help us to hear your voice. ቃልህን እንድንሰማ እርዳን። For pray in Jesus' name. በኢየሱስ ስም ለምን። Amen. አሜን። If you have somewhere to read, ማቴዎስ 25ን ብታነቡ turn to the book of Matthew chapter 25 ማቴዎስ 25ን ክፈቱ። from verse 14 to 30. ከቁጥር 14 እስከ 30 That's where the story of the talents is. የመክለቶቹ ታሪክ ያለው ዛጋ ነው። The story of the guy who distributed talents. One was given 5, the other one 2, the other one was given 1. አንድ ሰውዬ የተለያየ መክሊቶችን ለተለያዩ ሰዎች ሰጠ። ለአንደኛው 5፣ ለአንደኛው 2፣ ለአንደኛው 1። And finally they had to give accounts, you remember? ከዚያም በኋላ ሰውየው መጥቶ ይረከባቸዋል። So the one with 5 talents brought another 5, making 10. 5 የነበረው 5 ተጨማሪ አመጣ፣ 10 አደረገው። The other one who was given 2 talents brought another 2, making 4. 2 መክሊት የተሰጠው 2 ተጨማሪ አድርጎ 4 አመጣ። The other one who was given 1 talent took a hole, dug a pit and hid it in the ground. አንድ መክሊት የተሰጠው ግን ጉድጓድ ቆፍሮ ቀበረው። That's the story we want to talk about tonight. ዛሬ የምናወራው ስለዚህ ታሪክ ይሆናል። I read from verse 14, Matthew chapter 25. ከቁጥር 14 ያ ማለት ማቴዎስ 5 አነባለሁ። From verse 14 the Bible says, መጽሐፍ ቅዱስ እንዲህ ይላል፣ for it will be like a man going on a journey ወደ መንገድ የወጣ ሰው ይመስላል። who called his servants and entrusted to them his property. የእግዚአብሔር መንግስት አገልጋዮቹን ጠርቶ ያለውን ንብረት ባደራ በመስጠት ወደ ሌላ ሀገር ሊሄድ የተነሳ አንድን ሰው ትመስላል። To one he gave 5 talents, ለእያንዳንዱ እንደ ችሎታው፣ to another 2, ለአንዱ 5፣ to another 1, ለሌላው 2፣ ለሌላው ደግሞ 1 ታለንት ሰጥቶ to ጉዞውን each ቀጠለ። according to his ability. ለእያንዳንዱ እንደ ችሎታው። Then he went away. ከዚያም ጉዞውን ቀጠለ። Then the rest of the story you know. ሌላውን ታሪኩን የቀረውን ታውቁታላችሁ። The guys with 2 and 5 talents multiplied by the same number. 5 እና 2 ሰጣቸው፣ እንደገና እጥፍ አደረጉት። 5 brought 5 more. 5 ጨመረ። 2 brought 2 more. 2 የወሰደ 2 ጨመረ። 1 brought nothing more. አንድ የወሰደው ግን ምንም አልጨመረ። And the 2 received commendation. ሁለቱ እሰይ ተባሉ። They heard the voice, well done, good and faithful servant. አንተ ታማኝ ባሪያ መልካም አድርገሃል ነበር የተባለው። You were faithful in small things, I'll put in charge of great things. በትንሹ ታምናሃልና በብዙ ሾመሃለሁ ነበር የተባለው። Enter the joy of your father. ስለዚህ ወደ አባትህ ደስታ ግባ። To the one who did not bring anything, ምንም ነገር ላላመጣው ግን he was told, እንዲህ ተባለ፣ you evil wicked servant. አንተ ክፉ መጥፎ ባሪያ። If you thought I'm an evil master, እኔ መጥፎ ጌታ መሆኔን the one who harvests where he did not sow, ያልዘራውትን የማጭድ why did you not think of taking my money and put it into the bank? ብለህ ከምታወራ ገንዘቤን ለምን ወስደህ ወደ ባንክ አትጨምርም? So that on my return I receive what I have with interest. ከዚያም ስመለስ የነበረኝን ገንዘብ ከነወለዱ ቀበል ነበር። And he was sent into the darkness, ስለዚህ ወደ ጨለማ ላከው፣ where there was weeping and gnashing of teeth. ለቅሶና የጥርስ ማፋጨት ወዳለበት ስፍራ።
But what I want us to focus tonight ዛሬ ምሽት እንድናተኩርበት ምፈልግ is the rationale, the reason why one was given 5, one was given 2, and the other was given 1. ለምንድን ነው አንደኛው 5 አንደኛው 2 አንደኛው 5 የተሰጠው የሚለው ጉዳይ ላይ ነው ማተኩር? What was the reason for differentiating how they were given the talents? ታለንቶቹ ሲሰጣቸው የተለያየ ተሰጣቸው ለምንድን ነበር ምክንያቱ? Was it because other ones could not speak the language of the master? አንድ ሌሎቹ የጌታውን ቋንቋ ስለማይናገሩ ነው? Was it because he didn't come from the tribe of the master? ከነሱ ጎሳ የመጣ ስላይደለ ነው? Or he didn't go to the same church with the master? ወይም ደግሞ ከጌታቸው ጋር ተመሳሳይ ቤተክርስቲያን ስለማያመልኩ ነው? Why give someone 1 talent and another 5? አንደኛው አንድ ተሰጥቶት አንደኛው ደግሞ ለምን 5 ተሰጠው? Does it look fair? ትክክል ይመስላል? Why? ለምንድን ነው እንደዛ የሆነው? You see, the Bible has not left us to guess as to why. ለምን እንደሆነ እንድናስብ ዝም ብለን እንድናስብ አላደረገም። Because we are quick to give reasons that are not true. ምክንያቱም ብዙ ጊዜ ምክንያት መስጠት እንፈልጋለን ግን ትክክል አይደሉም ብዙ ጊዜ። But the Bible gives us a reason. ነገር ግን መጽሐፍ ቅዱስ ራሱ ምክንያቱን ይናገራል። And we are not going to go too far to find it. ይሄንንም ለማግኘት ብዙ መፈለግ አያስፈልጋችሁ። Verse 15 says, ቁጥር 15 እንዲህ ይላል። To one he gave 5 talents, ለአንደኛው 5፣ to another 2 talents, ለሌላኛው 2፣ to another one 1 talent, ለሌላው ደግሞ 1 ታለንት ሰጠ። each according to his ability. ለእያንዳንዱ እንደ ችሎታው። Then he went away. ከዚያም ጉዞውን ቀጠለ። What was the basis? ቁጥሩ ስንት ነው? Each one according to his ability. እያንዳንዱ እንደ ችሎታው ነው የተሰጠው። Young people, ወጣቶች many times you look for great things in life. በህይወታችሁ ትልልቅ ነገርን ትፈልጋላችሁ። And there's nothing wrong with that. ያ ምንም ክፋት የለውም። You have aspirations. የናንተ ፍላጎት፣ You have wishes. እንደዚሁም ደግሞ ምኞት አለ። You have desires. ምኞት ይኖራችሁ። You want to reach for the moon. ወደ ጨረቃ መንጠቅ መሄድ ትፈልጋላችሁ። You want to achieve things. ትልልቅ ነገሮችን ማከናወን። You want to prosper. እንድትበለጽጉ ትፈልጋላችሁ። You want to become someone of substance. የሆነ ቁም ነገር ያለው ሰው መሆን ትፈልጋላችሁ። I believe in you. አምንባችኋለሁ። And I believe in your dream. በእናንተ ህልምም አምናለሁ። There is nothing wrong to think high. ትልቅ እሳቤ ማሰብ ምንም ክፋት የለውም። But you see, my friend, ነገር ግን ወዳጆች the way God will bless you እግዚአብሔር የሚባርካችሁ and how high you are able to go, እንደዚሁም ደግሞ መሄድ የምትችሉበት ደረጃ will depend on your ability. በችሎታችሁ ላይ የሚመሰረት ይሆናል። What is your ability? ምንድነው ችሎታችሁ? How much can you handle? ምን ያክል መያዝ ትችላላችሁ? How much can you absorb before you crash? ከመውደቃችሁ በፊት ምን ያክል መሸከም ትችላላችሁ? How much can you acquire before you lose your path? መንገዳችሁ ሳይጠፋባችሁ ምን ያክል ነገር ማግኘትና መያዝ ትችላላችሁ? The master gave to each one of them according to their ability. ጌታው ለእያንዳንዳቸው የሰጠው እንደ ችሎታቸው መጠን ነበር። Therefore I want to suggest tonight, ስለዚህ ዛሬ ምሽት እንዲህ ማለት እፈልጋለሁ። before you pray for prosperity and wealth, ለሀብትና ብልጽግና ከመጸለያችሁ በፊት ask first for ability to handle prosperity and wealth. ብልጽግናንና ሀብትን መያዝ የምትችሉበትን ጸጋ ወይም እውቀት እግዚአብሔር እንዲሰጣችሁ ጸልዩ። Before you ask for a high position, ትልልቅ ስልጣን ከመቀበላችሁ በፊት ask for the ability to survive at a high level. በዚህ በታላቅ ስፍራ ላይ መቋቋምና መቀጠል እንድትችሉ እግዚአብሔር ችሎታ እንዲሰጣችሁ ጸልዩ። Because it is a disaster to give a person with a capacity of 1 talent አንድ ታለንት መሸከም ለሚችለው ሰው and you give them 5 talents. 5 ታለንት ለርሱ መስጠት ትልቅ ችግር ነው። You kill them. ትገሏቸዋላችሁ። You destroy them. ታጠፏቸዋላችሁ። You make them suffer.
እንዲሰቃዩ ታደርጋለህ Therefore a one talent man ስለዚህ አንድ ታለንት የሚችል ሰው cannot handle a two talents ሁለት ታለንቶችን አይችልም he will even leave coming church to church በየቤተክርስቲያን ብትሄዱ he will even marry two wives ሁለት ሚስትን ቢያገባ he will even start working on Sabbath በሰንበትም ቢሰራ because he doesn't have the capacity to manage with Monday to Friday ምክንያቱም ከሰኞ እስከ ዓርብ መስራት አቅሙ የለውም he doesn't have the capacity to manage with one wife አንዲት ሴትን ወይ ሚስትን መጠበቅ አልቻለም because it is too much for him ምክንያቱም ለርሱ ያም ብዙ ነበር and yet you find others ነገር ግን ሌሎችን ታያለህ with a lot of capacity በጣም ትልልቅ አቅም ያላቸው the Lord blesses them with a lot of wealth እግዚአብሔር በብዙ ሀብት የባረካቸው and they remain humble and faithful ሁሉ ጊዜ ትሁትና ታማኝ ሆነው it is because they have the capacity to handle it ምክንያቱም ያንን የመያዝ ጸጋው ስላላቸው some of us አንዳንዶቻችን we will remain poor ደሃ ሆነን ነው የምንቀረው in order to make it easy to be saved እንድንድን ነው እግዚአብሔር እንደዛ የሚያደርገው because if we are blessed ምክንያቱም እግዚአብሔር ቢባርከን we'll even curse God እኛ እግዚአብሔርን እንረግመው ሁሉ ይሆን we will think that we have accumulated all this wealth on our own ምክንያቱም ይሄን ሁሉ ሀብት ያካበትኩት በራሴ አቅም ነው ብለን እናስባለን but when we have the capacity to handle it ነገር ግን ያንን የመያዝ ችሎታ ሲኖር God can entrust us with much እግዚአብሔር ብዙ ይሰጠናል and he knows we will not be crushed እንደማንጠፋም ያውቃል therefore as you grow in life ስለዚህ በህይወታችሁ ስታድጉ before you pray for the blessings to come on you እግዚአብሔር በረከቱን እንዲልክባችሁ ከመጸለያችሁ በፊት pray for God to give you the capacity to handle the blessings በረከቱን መሸከም እንድትችሉ እግዚአብሔር ችሎታውን እንዲሰጣችሁ ጸልዩ መጀመሪያ so that when the blessings come ያኔ በረከቱ ሲመጣ you are not crushed ያኔ በረከቱ you don't lose your faith እምነታችሁን አታጡ you remain a Christian ክርስቲያን ሆናችሁ ትቀጥላላችሁ you remain an Adventist አድቬንቲስት ሆናችሁ ትቀጥላላችሁ despite having a lot of wealth ብዙ ሀብት ቢኖራችሁ because you have capacity to handle it ምክንያቱም ያንን የመሸከም አቅሙ አላችሁ so be good at something ስለዚህ በሆነ ነገር ጎበዙ ነው can you imagine the guy who was given one talent ያ ሰው አንድ ታለንት የተሰጠው አንድ መክሊት what he did with it ምን እንዳደረገ ልብ በሉ he hid it in the ground ቆፈረና ቀበረው if you had given him 5 talents 5 ታለንት ብትሰጡ ለዛ ሰው he would have dug a bigger hole ትልቅ ጉድጓድ ነበር የሚቆፍረው to bury 5 talents አምስቱንም ለመደበቅ if you had given them 10 10ማ ብትሰጡት he would have even hired some more people to help him dig a bigger hole ሌሎች ሰዎችን ቀጥሮ አምጥቶ ጉድጓዱን ያስቆፍር ነበር to bury 10 talents 10ሮቹን ታለንቶቹን ለመቅበር because he has no capacity ምክንያቱም አቅሙ የለውም so as you pray ስለዚህ ስትጸልዩ pray for capacity እግዚአብሔር አቅም እንዲሰጣችሁ ጸልዩ and there are ways in which we develop that capacity እነዛን አቅሞች እንዴት እንደምናበለጽግ መንገዶች አሉ go to school ወደ ትምህርት ቤት መሄድ learn መማር improve ማሻሻል by so doing you are building your capacity በየጊዜው አቅማችሁን ማሳደግ so that when an opportunity to handle much comes to you ስለዚህ በዚህን ጊዜ የበለጠ አቅም የሚያስፈልግ ሁኔታ ሲመጣ you are ready to handle it ያኔ እናንተም ዝግጁ ናችሁ you can develop your capacity የአቅማችሁ ማሳደግ ትችላላችሁ you can grow from being a one talent man ከአንድ ታለንት የሚሸከም ሰው or a two talent woman ወይም ሁለት ታለንት ብቻ የምትችል ሴት ከሆናችሁ and create room that you can handle 5 talents 5 ታለንት መሸከም የሚችሉበትን አቅም ካዳበራችሁ you can grow through experience በልምድ ማደግ ትችላላችሁ by learning from those that have walked that road ያም መንገድ የሄዱትን ሰዎች በማየት you can handle bigger responsibilities ትላልቅ ኃላፊነቶችን መሸከም ትችላላችሁ by being close to those that have been in responsible positions ትላልቅ ኃላፊነት ቦታ ላይ ያሉትን ሰዎች ጠጋ ብላችሁ you can handle a lot of wealth ትላልቅ ገንዘብን መያዝ ትችላላችሁ by learning from those that have handled wealth ሀብትን ይዘው ያለፉትን ሰዎች በመመልከት so have a mentor
ስለዚህ የሚመራችሁ ሰው Have someone ያስፈልጋል who can coach you. ምሳሌ የሚሆናችሁና የሚያሳድጋችሁ ያስፈልጋል Go to school and learn a skill. ትምህርት ቤት ሂዱና ክህሎትን ተማሩ Improve with time. በጊዜ ራሳችሁን አሻሽሉ Be excellent with time. በሆነ ነገር ተሽላችሁ ተገኙ በጊዜ Because ሂደት life will depend on how you have maximized on the opportunities that God will give you. እግዚአብሔር የሚሰጣችሁን ጥሩ እድል እንዴት ማሻሻል እንደምትችሉት ላይ ነው ህይወታችሁ የሚመሰረተው So I want to challenge you tonight. ስለዚህ ዛሬ ማታ ልገዳደራችሁ ፈልጋለሁ Life will give you opportunities according to how good you are. ህይወት እድል የምትሰጣችሁ በእናንተ ዝግጅት ላይ በመመስረት So the question is, do you have the ability? ስለዚህ ጥያቄው አቅሙ አላችሁ You know you can cheat your way during an exam. ምናልባት በፈተና ጊዜ ልትሰርቁ ትችላላችሁ But in industry you're going to cheat your way through promotion. ነገር ግን በስራ ላይ በዚህ መልኩ ማደግ አይቻልም It will catch up with you. ይይዛችኋል You'll be exposed. ትጋለጣላችሁ Because people are looking for genuine men and women who have grown, developed their capacity. ምክንያቱም ሰዎች የሚፈልጉት ወንዶችና ሴቶች አቅማቸውን ያዳበሩትን ነው Let me give you a story. ታሪክ ልንገራችሁ A story of a young man. የአንድ ወጣት ታሪክ Again recorded in the Bible. በመጽሐፍ ቅዱስ ነው የተጻፈው ይህም ታሪክ Who was good at something. በሆነ ነገር በጣም ጎበዝ የነበረ The book of 1 Samuel chapter 17. አንደኛ ሳሙኤል ምዕራፍ 17 ላይ ይገኛል 1 Samuel chapter 17. አንደኛ ሳሙኤል 17 The story is about David and Goliath. ታሪኩ ስለ ዳዊትና ስለ ጎልያድ ነው You remember the story? ታሪኩን ታስታውሱታላችሁ About David and Goliath? የዳዊትና የጎልያድን You remember that stone ያንን እንጨት ድንጋይ that struck the ትዝላችኋል giant in the head? ያንን ታላቅ ሰው በጭንቅላቱን የመታበት Do you remember the story? ታሪኩን ታስታውሱታላችሁ And David killed the Goliath. ዳዊት ጎልያድን ገደለው Did you know that before David could kill a Goliath, ዳዊት ጎልያድን ከመግደሉ በፊት he had to develop ማደግ his capacity? ነበረበት አቅሙን ማሳደግ ነበረበት Did you know that? ያን ታውቃላችሁ Let us read. እናንብብ እስቲ Now Jesse, verse 17. 1 Samuel chapter 17, verse 17. አንደኛ ሳሙኤል 17 ቁጥር 17 Now Jesse said to his son David, take this ephah of roasted grain and these 10 loaves of bread for your brothers and hurry to their camp. በዚህ ጊዜ እሴይ ልጁን ዳዊትን እንዲህ አለው ይህን 10 ኪሎ የተጠበሰ እሸትና 10 እንጀራ ለወንድሞችህ ይዘህ ወዳሉበት የጦር ሰፈር በቶሎ ድረስ Take along these 10 cheeses to the commander of their unit. See how your brothers are and bring back some assurance from them. ይህንም 10 የአይብ ጥፍጥፍ ለክፍል አዛዣቸው አብረህ ውሰድ ወንድሞችህም እንዴት እንደሆኑ አይተህ ደህንነታቸውን የሚያረጋግጥ ምልክት ከነርሱ ዘንድ አምጣልኝ They are with Saul and all the men of Israel in the valley of Elah fighting against the Philistines. ነርሱም ከሳውልና ከእስራኤል ልጆች ሰዎች ሁሉ ጋር ሆነው በኤላ ሸለቆ ከፍልስጤማውያን ጋር እየተዋጉ ናቸው Very early in the morning David left the flock in the care of a shepherd, loaded up and set out as Jesse had directed. ዳዊት በማለዳ በጎቹን ለጠባቂው ትቶ እሴይ እንዳዘዘው ዕቃውን ይዞ ጉዞ ጀመረ He reached the camp and as the army was going out to the battle positions shouting the war cry, Israel and the Philistines were drawing up their lines facing each other. David left the things with the keeper of the supplies, ran to the battle lines and asked his brothers how they were. ልክ ሰራዊቱ እየፎከረ ለውጊያ ቦታውን ለመያዝ በሚወጣበት ጊዜ ከጦር ሰፈሩ ደረሰ እስራኤልና ፍልስጤማውያን ቦታቸውን ይዘው ፊት ለፊት ተፋጠው ይጠባበቁ ነበር ዳዊት ዕቃውን ከስንቅ ጠባቂው ዘንድ አስቀምጦ ወደ ጦር ግንባሩ ወጣ ወንድሞቹንም አግኝቶ ደህንነታቸውን ጠየቀ This is the time David is going to kill Goliath. በዚህም ጊዜ ነበር ዳዊት ጎልያድን መግደል የፈለገው But before he handles a bigger task, ነገር ግን ትልቅ ስራ ከመያዙ በፊት he learned how to handle smaller tasks. ትናንሽ ስራዎችን እንዴት መያዝ እንዳለበት ለምዶ ነበር David was willing to be sent by his father.
ዳዊት አባቱ እንዲልከው ፈቃደኛ ነበረ to go to the battle lines ወደ ጦር ሰፈር and give the supplies to his brothers. ለወንድሞቹ ስንቅ እንዲያቀብል His willingness to be sent ለመላክ ፈቃደኛ መሆኑ and his willingness to obey and follow his father's instructions የአባቱን ትእዛዛት መቀበልና መከተል ፈቃደኝነት ማሳየቱ created an opportunity for him to face a Goliath. ጎልያድን እንዲገናኘው እድል ከፈተለት If he had refused, እምቢ ብሎ ቢሆን ኖሮ he wouldn't have killed Goliath. ጎልያድን አይገለውም If ነበር he had refused, እምቢ ብሎ he ቢሆን would not ኖሮ have gone to the battle lines. ወደ ጦርነት ሜዳ አይሄድም ነበር And all the opportunities that David had afterwards ከዚያ በኋላ ዳዊት ያገኘው እድል በሙሉ would have been closed. ያ ሁሉ ይዘጋበት ነበር Now, young people, listen. ወጣቶች ስሙኝ በደንብ When adults send you to do something, ትላልቅ ሰዎች ስራ እንድትሰሩ ሲልኳችሁ do it gladly. በደስታ አድርጉት You have no idea where your capacity will be. ምክንያቱም አቅማችሁ የሚታይበትን ቦታ በፍጹም አታውቁ When the elders or the pastor ask you to do something in church, ሽማግሌዎች ወይም ፓስተሮች በቤተ ክርስቲያን ውስጥ የሆነ ነገር እንድታደርጉ ሲጠይቋችሁ do not always sit at the back. ሁሉ ጊዜ ከኋላ ጥግ You see, there are others who have come to this meeting, they are always at the back. Even when they are sitting in front, they will never sit in front. አንዳንድ ሰዎች መቀመጫ ከፊት እንኳን ቢኖር ወደ ኋላ ሄደው ነው የሚቀመጡት Do not always be a backbencher. ሁሉ ጊዜ ከኋላ ተቀማጭ አትሁኑ Sometimes take your place in front, አንዳንድ ጊዜ ኑና ወደፊት ተጠግታችሁ where things are happening, ነገሮችን ማየት በሚችሉበት where action is taking place. ነገሮች በግልጽ በሚታይባቸው And when you have been given an assignment, ስራ በሚሰጣችሁ ጊዜ don't say no. እምቢ አትበሉ Don't shy away. አትፍሩ Don't run away. አትሩጡ Accept to do even small tasks. የሚሰጣችሁን ትንንሽ ስራዎች እንኳን እሺ ብላችሁ ተቀብላችሁ ተግባራዊ አድርጉ That's how you develop your capacity when you face a Goliath. ጎልያድ ሲያገኛችሁ በዚህ መልኩ ነው ራሳችሁን ብቁ አድርጋችሁ መጠበቅ የምትችሉት The Bible says he woke up early in the morning. መጽሐፍ ቅዱስ እንደሚለው በማልዶ ተነሳ People who achieve things in life በህይወታቸው የሚሳካላቸው ሰዎች do not oversleep. ብዙ አይተኙም Do you want to grow in your life? በህይወታችሁ ማድረግ ትፈልጋላችሁ Don't sleep too much. ከአቅም በላይ አትተኙ ዝም ብላችሁ Time is not waiting for you. ገንዘብ ማነው ጊዜ በጣም ወሳኝ Life is not waiting for you. ህይወት ቆሞ አይጠብቃችሁም Wake up early በጠዋት በማለዳ ተነሱ while others are still sleeping. ሌሎቹ የተኙ ሳሉ By the time they wake up, እነሱ ሲነሱ you have done this and this and this. እናንተ ግን ይሄን ስራ That's ሰርታችኋል what life is about. ይህ ነው ህይወት ማለት So David woke up early in the morning ስለዚህ ዳዊት በማለዳ ነው የተነሳው because he had something to achieve. ምክንያቱም ማድረግ መፈጸም የሚፈልገው ነገር ነበረ That's how you develop capacity. አቅም የምታዳብሩት በዚህ መልኩ ነው Being willing to be sent, ለመዳን ፈቃደኛ ለመሆን to do the humble duties. ትናንሽ ነገሮችን ለመስራት ፈቃደኛ So let us cut the long story short. ስለዚህ ታሪኩን እናሳጥረው David hears Goliath shouting, ዳዊት ጎልያድ ሲጮህ ይሰማዋል and then he finds out what's going on. ምንድነው የሆነ ያለው ብሎ ይጠይቃል He is told Goliath is cursing the armies of Israel. ጎልያድ የእስራኤልን ሰራዊት እየረገመ መሆኑን ሰማ And then he says, but how do you allow him to curse the armies of the living God? እንዴት የሕያው እግዚአብሔርን ሰራዊት ይራገማል እንዴትስ ትፈቅዱታላችሁ And they tell him, we are afraid of him. ከዚያም ሰዎቹ ፈራነው እንፈራዋለን አሉት David says, but I can kill him. ዳዊት ግን እኔ እኮ ልገለው እችላለሁ Who are you? አንተ ማን You are not even a soldier. ገና አንተስ ወታደር እንኳን አይደለም We are soldiers. እኛ እኮ ወታደሮች ነን David says, but I can deal with him. ዳዊት ግን እኔ እችለዋለሁ እንሰዋል The story goes all the way to the king. ወደ ንጉሱ ደረሰ ታሪኩ And King Saul calls for him. ከዚያም ንጉሱ ሳኦል አስጠራው Listen to what is said in verse 32. በቁጥር 32 ላይ ያለውን ስሙ Verse 32 says, 32 David said to Saul, let no one lose heart
on account of this Philistine. Your servant will go and fight him. ዳዊትም ሳኦልን ከፍልስጤማዊ የተነሳ የማንም ሰው ልብ አይሸበር፣ ባሪያ ሄዶ ይዋጋዋል አለ። This is unbelievable. ይህ የማይታመን ነው። A little boy ገና ልጅ ነበር፣ ወጣት ልጅ so could not believe what he was hearing. ሳኦል የሰማውን ማመን አቃተው። You can go and fight Goliath. አንተ ሄደ ጎልያድን መዋጋት ትችላለህ? When your elder brothers are here, they cannot even face him. ታላላቅ ወንድሞች እኮ ወታደሮች ናቸው፣ እነሱ እሱን ሊገጥሙት እንኳን አልደፈሩም። All the soldiers of Israel running away from him, and you can fight him. የእስራኤል ሰራዊት በሙሉ ከእርሱ እየሸሸ እኮ ነው፣ አንተ ግን ልትዋጋው ትችላለህ? He says to David, verse 33, ቁጥር 33 ላይ እንዲህ አለው፣ you are not able to go out against this Philistine and fight him. ሳኦልም መልሶ አንተ ገና አንድ ፍሬ ልጅ ነህ፣ ሰውየው ግን ከልጅነቱ ጀምሮ ውጊያ የተለማመደ ስለሆነ ወተይን ፍልስጤማዊ ልትገጥመው አትችልም አለ። You are just a young man. አንተ እኮ ገና ወጣት ነህ። But he has been a warrior since his youth. እሱ ግን ከልጅነቱ ጀምሮ ውጊያን የተለማመደ ሰው። You know, my brothers, ወንድሞቼ when you are facing your destiny, መዳረሻችሁን ስትገጥሙ there will be those that will undermine you. ብዙዎች ዝቅ አድርገው ያዩዋችኋል። They will look down on you as if you can do nothing. ይንቋችሁና ምንም ማድረግ አትችልም ይሏችኋል። King Saul looked down on David. ንጉሥ ሳኦል ዳዊትን ናቀው። But you see, David said something. ነገር ግን ዳዊት ይህን አለ። Verse 34 ቁጥር 34 to verse 36, that's where I want us to think እስከ about. 36 ነው የምናነበው። But David said to Saul, ዳዊት ግን ሳኦልን እንዲህ አለው፣ your servant has been keeping his father's sheep. When a lion or a bear came and carried off a sheep from the flock, I went after it, struck it, and rescued the sheep from its mouth. ዳዊት ግን ሳኦልን እንዲህ አለው፣ አገልጋይህ የአባቱ በጎች በሚጠብቅበት ጊዜ አንበሳ ወይም ድብ መጥቶ ከመንጋው አንድ በግ ነጥቆ ሲሄድ ተከትዬ በመሄድ እመታውና ከአፉ አስጥለው ነበር። When it turned on me, I seized it by its hair and struck it and killed it. ፊቱን ወደ እኔ በሚያዞርበት ጊዜ ጉሮሮውን ይዤ በመምታት እገለው ነበር። Your servant has killed both the lion and the bear. ባሪያህ አንበሳውንም ድቡንም ገለዋል። This uncircumcised Philistine will be like one of them. ይህም ያልተገረዘ ፍልስጤማዊ ከነርሱ እንደ አንዱ ይሆናል። Because he has defied the armies of the living God. ምክንያቱም የሕያው የእግዚአብሔርን ሰራዊት ተገዳድረዋልና። Do you hear that? ሰማችሁ? When David was in the bush looking after the sheep, ዳዊት በጫካ ውስጥ በጎቹን ሲጠብቅ he was building capacity to face Goliath. ጎልያድን የሚገዳደርበትን አቅም እየገነባ ነበር። When a lion came to take one of his sheep, ከአንበሶች አንዱ በጎቹን ሊወስድ ሲመጣ he rescued his sheep. በጎቹን ያስጥል ነበር። He even killed the lion. አንበሳውን ይገለውም ነበር። On another occasion, when a bear came from nowhere በሌላ ጊዜ ደግሞ ድብ በፍጹም ባላወቀው መንገድ ሲመጣበት and caught one of his sheep, ከበጎቹም አንዱን ሲነጥ he went after the bear. ከዚያም ይከተለውና He struck it. ይመታዋል፣ He wrestled with it. ይታገለዋል። And finally he rescued the animal. በመጨረሻም ደግሞ በጉን ይነጥቀዋል። And when the bear came to attack David, ድቡ ዳዊትን ሊመታው ሊበላው he ሲመጣ sprang up and he choked it and killed it. ይዘልና ጉሮሮውን አንቆ ይገለዋል። When he was killing the bear, ያንን ድብ ሲገለው he was building capacity to face Goliath. አቅም እያዳበረ ነው ጎልያድ ሊገጥም። This unbelievable resume ይህ የሚያስደንቅ የኋላ ታሪኩ is what earned him a place to face Goliath. ጎልያድን እንዲገጥመው ያስቻለው ጉዳይ ነው። So if you are a one talent man, ስለዚህ እድላችሁ ወይም ታለንታችሁ አንድ ብቻ ብትሆን build your capacity. አቅማችሁን አዳብሩ። Build your capacity. አቅማችሁን አዳብሩ። You can grow.
ማደግ ትችላላችሁ። Through experience. በልምድ You can grow. ማደግ ትችላላችሁ። Through learning. በመማር You can grow. ማደግ ትችላላችሁ። Through observation. በማየት You can grow. ማደግ ትችላላችሁ። Through mentorship. ሌሎችን በመከተል You can become someone of substance. የሆነ ቁም ነገረኛ ሰው መሆን ትችላላችሁ። By growing. በማደግ From being of one talent. አንድ ታለንት ካለው ሰው To become a 2-talent person. ከዚያም ወደ 2 ታለንት A 5-talent person. ከዚያም ወደ 5 Even a 10-talent person. ወደ 10 ማደግ ትችላለህ። But all that ግን ያ ሁሉ is nothing ምንም ማለት አይደለም if God is not with you. እግዚአብሔር ከእናንተ ጋር ካልሆነ። Verse 37. ቁጥር 37 The Lord who rescued me from the paw of the lion and the paw of the bear will rescue me from the hand of this Philistine. ከአንበሳ መዳብና ከድብ መንጋጋ ያዳነኝ እግዚአብሔር አሁንም ከዚህ ፍልስጤማዊ እጅ ያድነኛል። David was able to know ዳዊት ማወቅ ችሏል። all the successes I've had in the wild. በጫካ ወይም በዱር ያገኘው ድል በሙሉ The lion I have killed. የገደልኩት አንበሳ The bear I have killed with my own hands. ያነኩት ድብ I couldn't have done this ይሄን በራሴ ኃይል አልችልም ነበር if God was not with me. እግዚአብሔር ከኔ ጋር ባይሆን ኖሮ። Do you want to know the secret for success? ለስኬት ሚስጥሩን ማወቅ ትፈልጋላችሁ? Always allow God to be with you. እግዚአብሔር ሁሉ ጊዜ ከናንተ ጋር እንዲሆን ፍቀዱለት። If you allow God to be with you, እግዚአብሔር ከናንተ ጋር እንዲሆን ከፈቀዳችሁ there is no challenge that is too difficult for you. የሚያሸንፋችሁ ግድድሮች አይኖርም። It is my prayer for you ስለዚህ ጸልይላችኋል that you can say like David, ልክ እንደ ዳዊት the God who has been with me in the wilderness እግዚአብሔር ከኔ ጋር የነበረው እግዚአብሔር is the same God who will be with me in future. ለወደፊትም ከኔ ጋር ይሆናል። The same God who has been with me when I had nothing ምንም ሳይኖረኝ ከኔ ጋር የነበረው እግዚአብሔር will be the same God who will be with me when I have everything. ሁሉ ነገር ሲሞላልኝም ከኔ ጋር ይሆናል። The same God who was with me when I was struggling በምንፈራበት ጊዜ ከኔ ጋር የነበረው ጌታ is the same God who will be with me when I'm prospering. ሲሳካልኝም እሱ ራሱ ከኔ ጋር ይሆናል። If there is one thing we must never lose, መጣል የሌለብን አንድ ነገር ቢኖር is God's presence in your life. በሕይወታችን የእግዚአብሔር መገኘት። I am praying for you young people. ስለዚህ ወጣቶች As you ይጸልይላችኋል። move on in life, በሕይወታችሁ ስትቀጥሉ you must know that your association with God will develop your capacity. ከእግዚአብሔር ጋር የሚኖራችሁ ግንኙነት አቅማችሁን እያሳደገ እንደሚሄድ እንድታውቁ ነው። Finally, you know the way the story ended. በመጨረሻም ታሪኩ እንዲህ እያለ ይፈጸማል። King Saul said to him, "Go, may God be with you." ሳኦል እንዲህ አለው፣ ሂድ እግዚአብሔር ካንተ ጋር ይሁን። And finally he faces Goliath. በመጨረሻም ጎልያድን ገጠመው። Goliath comes and says, "Am I a dog that you come to me with a stick?" ጎልያድም እንዲህ አለው፣ እኔ ውሻ ነኝን ዱላ ይዘህ የምትመጣብኝ? And he says to David, ከዚያም ለዳዊት እንዲህ አለው፣ "I'm going to kill you and give your body to animals of the bush to eat you." እገላሃለሁ ከዚያም አስከሬንህን ለሰማይ ወፎች እሰጣለሁ አለ። But David was good at something ዳዊት ግን በሆነ ነገር ጎበዝ ነው፣ which Goliath did not know. ጎልያድ ያንን አላወቀም። Remember our message. አስታውሱ አርዕስታችንን። Be good at something. በአንድ ነገር ጎበዝ ሁን። When he was crossing the river, ወንዙን ሲሻገር David picked 5 stones, ዳዊት 5 ድቡልቡል ድንጋዮችን ወሰደ፣ put them in his pouch, በኪሱ ውስጥ አደረጋቸው፣ and went towards Goliath. ከዚያም ወደ ጎልያድ ገሰገሰ። When Goliath was cursing, ጎልያድ ሲረግመው David was watching Goliath. ዳዊት ግን ጎልያድን ትኩር ብሎ ይመለከተው ነበር። Because David was good at something. ምክንያቱም ዳዊት በአንድ ነገር ጎበዝ ነበር። When the enemy is coming, ጠላት ሲመጣ it is not time for looking for the stones
ድንጋዩ የት ነው ያስቀመጥኩኝ ብሎ መፈለግ አይደለም Where did I leave the stones? የት ጋር ነበር ያስቀመጥኩኝ No. አይደለም David was good at something. ዳዊት በሆነ ነገር ጎበዝ ነበረ Without checking. ምንም ቼክ ሳያደርግ He knows exactly where the pocket is. የቱ ጋር እንዳስቀመጠ ኪሱን በደንብ ያውቃል He goes into his pocket ወደ ኪሱ ሄደ without looking ሳይ and he picks a stone ከዚያ ድንጋዩን and places it in the sling. በኋላ ወንጭፉ ውስጥ አስገባው He's not even looking at the sling እያየውም አይደለም because his eyes are focused on Goliath. ምክንያቱም አይኑ ጎልያድ ላይ ነበረ Because he was good at something. ምክንያቱም በአንድ ነገር ጎበዝ ነበር He put his stone in the sling without watching. ድንጋዩን በወንጭፉ ውስጥ ያስቀመጠው ሳይ ነበር Because he was good at something. ምክንያቱም በአንድ ነገር ጎበዝ ነበር His eyes were fixed on Goliath. አይኖቹ በጎልያድ ላይ And he started to swing the sling ከዚያም ወንጭፉን ማወናጨፍ without ጀመረ even looking. ምንም ሳይመለከት Because he was good at something. ምክንያቱም My brothers and my sisters, ወንድሞቼና you should watch David. ዳዊትን ብትመለከቱ He's swinging the sling. ወንጭፉን እያዞረ He's ነበር swinging the sling. እያዞረው And ነበር finally he releases the stone. በመጨረሻም ወነጨፈው It went straight on the forehead of Goliath. ቀጥታ በጎልያድ ግንባር ላይ ተቀረቀረ Struck him. መታው And he fell down. ጎልያድን ወደቀ Because David was good at something. ምክንያቱም ዳዊት በሆነ ነገር ጎበዝ ነበረ Are you good at something? በሆነ ነገር ጎበዝ ናችሁ What are you good at? ቢያንስ በአንድ ነገር ምንድነው ጎበዝ የሆናችሁበት What is it that you can do without thinking? ሳታስቡ እንዲሁ በቀላሉ ማድረግ የምትችሉት ምንድነው Life will always present challenges. ህይወት ሁሉ ጊዜ በግድድሮሾች የተሞላች ነች Your dependence on God በእግዚአብሔር ላይ መታመናችሁ does not replace developing skills for life. በህይወታችሁ የሚያስፈልጉትን ክህሎቶች የማሳደግ ስራን አይተካም As you learn skills for life, በህይወታችሁ የሚያስፈልጉትን ክህሎቶች ስታዳብሩ also depend on God. በዚያው ልክ ደግሞ በእግዚአብሔር ላይ ታመኑ Be good at something. በሆነ ነገር ጎበዝ ሁኑ And it is when you are good at something, በሆነ ነገር ጎበዝ ስትሆኑ when opportunities arise, እድል በሚመጣበት ጊዜ you are able to draw from your skill set. ከክህሎታችሁ አንደኛው መዘዝ ታረጉና Such amazing combinations የሚያስገርም አይነት ጥምረት ያለው that will actually flow down the Goliath. ጎልያድን ይጥልላችኋል ማለት And like David, you should be able to say, እንደ ዳዊት እንዲህ ማለት መቻል አለባችሁ if God is with me, እግዚአብሔር ከኔ ጋር ከሆነ this Goliath will be just like a lion and a bear I killed in the wilderness. ይህ ጎልያድ ልክ የገደልኳቸው አንበሳና ድብ እንደሆኑት ይሆናል And I want you to know tonight, ስለዚህ ዛሬ ምሽት እንድታውቁ የምፈልገው there is nothing you cannot achieve. መፈጸም የማትችሉት ምንም ነገር የለም If God is with you እግዚአብሔር ከእናንተ ጋር ከሆነ and you have the ability to do it. እናንተም ደግሞ የመስራት አቅሙ ካላችሁ So tonight I want to challenge you. ስለዚህ ዛሬ ምሽት እገዳደራችኋለሁ Be good at something በሆነ ነገር ጎበዝ ሁኑ and let God lead you. እግዚአብሔር እንዲመራችሁ ደግሞ ፍቀዱለት You will conquer Goliath ጎልያድን ታሸንፉታላችሁ with God on your side. እግዚአብሔር ከእናንተ ጋር ስለሚሆን May God bless you in Jesus' እግዚአብሔር name. ይባርካችሁ በኢየሱስ ስም Amen. አሜን አምላክ ሳለህ ፈጣሪያችን ስለኛ ብለህ ሰው ሆንክልን ዝቅ ማለት መቼ ገባን
እኛ ራሳችንን መች አዋረድን? ቅን አድርገን ጌታ ኢየሱስ ትዕቢትን ሻርና በትሕትና ልናመልክ ፍቅር ይግባንና የከበረን ስፍራ ትተህ ለእኛ ተዋርደሃል። ጌታ ኢየሱስ አንተ ወርደሃል፣ ትሕትና ዋጠናል። እግር ማጠብ ጎንበስ ማለት የልብ ትሕትና ከሌለበት የማይጠቅም የታይታ ነው። መዋረዳችንን የእውነት አድርገው ቅን አድርገን ጌታ ኢየሱስ ትዕቢትን ሻርና በትሕትና እናምልክ ፍቅር ይግባንና የከበረን ስፍራ ትተህ ለእኛ ተዋርደሃል። ጌታ ኢየሱስ አንተ ወርደሃል፣ እንምሰልህ አንተን። የማንጠቅም ባሪያዎች ነን፣ ጌታችን ረድተህ ባታቆመን። የትኛው ጽድቅ ያስመካናል? ጌታ ራስህ ግን ሰው አድርገህናል። ቅን አድርገን ጌታ ኢየሱስ ትዕቢትን ሻርና በትሕትና ልናመልክ ፍቅር ይግባንና የከበረን ስፍራ ትተህ ለእኛ ተዋርደሃል። ጌታ ኢየሱስ አንተ ወርደሃል፣ እንምሰልህ አንተን። ከፍ ማለት የሚመጣው በትሕትና ከታች ነው። በሰማያት ታላቅ መሆን ይፈልጋል በዚህ ትሕትናን። ቅን አድርገን ጌታ ኢየሱስ ትዕቢትን ሻርና በትሕትና እናምልክ ፍቅር ይግባንና የከበረን ስፍራ ትተህ ለእኛ ተዋርደሃል። ጌታ ኢየሱስ አንተ ወርደሃል፣ ትሕትና ዋጠናል። ስኬት ቢሆን ክንውኑ ከጌታ እንጂ ከኛ አይደለም። አለን ብለን ምንመካበት ኢየሱስ አንተው ሁን በዘመናት። ቅን አድርገን ጌታ ኢየሱስ ትዕቢትን ሻርና በትሕትና እናምልክ ፍቅር ይግባንና የከበረን ስፍራ ትተህ ለእኛ ተዋርደሃል። ጌታ ኢየሱስ
ኢየሱስ አንተ ወርዳን እንምሰልህ አንተ አምላክ ሳለህ ፈጣሪያችን ስለኛ ብለህ ሰው ሆንክልን ዝቅ ማለት መቼ ገባን